Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kami atas nama Himpunan Ulama Daya Aceh beserta seluruh tokoh-tokoh masyarakat Aceh dan juga seluruh umat Islam turut berduka cita atas wafatnya ibunda Ustadz Abdus Samad. Semoga almarhumah diampunkan semua dosa-dosanya. Dan mari kita seluruh kaum muslimin di mana saja berada menghadiahkan sekurang-kurangnya sekali Al-Fatihah kepada ibunda beliau. Allahumma ghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha waghfir lana walaha birahmatika ya arhamar rahimin.